Senile. Ja sam već platio. Ama jesi, Stipe sam ja i Bule kupio. Nego Stipe, jesi ti nosio poštu kroz selo? I te koliko? Ima li šta za nas? Opet ću moram provjeriti. Aj, pogledaj. Nema. A šta da vam kažem? Mnogo pošte stiže ovih dana. Idem. Moram žuti. Ajde. Laka vam noć. Aj, pomalo moj. Ti si babo, odu moju, čadi moje sviće. Došla si s auto, nama na području. Sa meni ima koji badjake u biti. Ajmo sad čeljati zapivati.